omwancho muri ebitaseni kia Ndizi TV na ebiro binde naende ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amayia, erinde ngomanyie naro yabere kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital Naboigo ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.or.ke. Erieta riane Frida Kerubo na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwatera nere Joshua Auta chingaki toroche egati y'ababwatani be chisemi korwa ase orogongo rwa Gusii Bamwariganirie bene omorai bw'ense Doctor William Ruto ase etaaro yaye erakorekane bwango iga ime y'orogongo rwa Gusii. Naboigo abana boda boda korwa ase omochie o Bosongo nigo rituko ria rero baba bakorobekana kobwatikana nebikoro biabeire bikoenekigwa anene mono ase abange babeire bakobekwa biara. Naboigo chingaki aborokigwa beroberetie ase ogosoa ase omotimoko mokeigo Nigo bono abaibori baborigwe korenda abana babo. Naboigo egeikaro nigo kiaba kegokorekana ase ebunge enene, ase bagendete gokwanera igoro y'enyuomo ase abasacha ase abasacha, naboigo abasubati ase abasubati. Naboigo nigo omorai bw'ense Doctor William Ruto aborigwe gotwara chingwana nomorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga ase okoenekia obokoreri obuya ase ense yaito ya Kenya. Tobasa gosika tobasa konyegera nkoirana nde ase egeka egeke kere bosio, erinde ngomanyie amange. Ingochaka kegima omwanchi omorigereria nigo ngochakera orogongo rwa Gusii ase ngokomanya buna gati y'ababwatani be chisemi ime y'orogongo rwa Gusii nigo bariganirie omorai bw'ense Doctor William Ruto ase etaro yaye eyio erakorekane bwango iga gocha ase orogongo rwa Gusii. Gokwana nigo bamoborire koreta amagenderero. State to the Gusii region is a welcome development, is a good thing. He has been visiting regions and uh, he, he, you, we, we've seen uh, what has been happening. So it's a welcome development, is welcomed to Kisii, especially now that the temperatures around, uh, you know, around Gusiiland have gone down because of uh, the uh, perceived handshake between, um, between him and the former CS, Dr. Fred Matiang'i. Of course, you are all aware that it has not been very smooth in the recent past. Uh, but now the temperatures have gone down. He is welcome to Gusiiland. We expect all the leaders to join hands to welcome him. And I think uh, the leaders are doing that. So, um, and as he comes, I'm sure he is coming with a basket of goodies to the region, just like he has done in other regions. So, uh, Abana boda boda ime y'omochie o Bosongo nigo rituko ria rero babakorobekana ase kobwatikana nebikoro biabeire bikoenekigwa ime y'omochie o Bosongo ane mono ase abana boda boda abange babeire bakobekwa biara. Boigo nigo bagania nunda kogenda ase baeneki buna nere obeire gakoreta chiburaburu ime y'omochie o Bosongo ase abange babeire bakonyora chingoma chintindi. Korokwa Wilfred Orora, Vice Chairman ya Daraja Moja. Inche naraire bwane botuko, nkanyora abanto bagocha bagatagora egeita bagasoa. Bakarua ororo bagaikera ase omorangu, bakang'iboria ng'a sisi ni maafisa ya serikali. Nkabatebia ng'a chitambue alafu momanye korwa momanye gosoa. Bakarua ororo bagatagora omorangu, ne rigena rinene, bagasoa nyomba. Ekero basoa nyomba nabo nabogoretie omoro ekeene ki'amang'ana, nabo natete omonto ogosoa. Ng'ende nere oyomo aragwe abande banye bakong'ita bang'ite. Lakini bono egento gekaba ekiya abasigari aba babegete uniform, uniform eye nero yababebete, omoro oria nkabwata nkaruta inse, nkabatebia ng'ira ase ng'aki mwacha bono naende ng'aki mogotagora omorango. Bagantebia ng'a nogosete, nkabatebia ng'a ingosete, bagantebia ng'a nogasaretie ebinto bia abande, nogaitete na abanto, nkabatebia banto ki abararia aba? Arabwo bagantebia twende. Aborokia naboigo abaibori nigo bairanirigwe mbuya mono ase okobwaterana naboigo koeneki anene mono ase esecta ye chisemi ngokina ere anene mono ase okoeneki omoroberio o CBC ngoikerana ore. Gokwana omonyakerogo o CEB ime ye county ya Kisii Professor Henry Onderi nigo aboria abaibori korenda abana babo chingaki echi iga chiomotimoko mokeigo. Gotebia abarimu baito ase chisukuru chionsi ase Kisii County, ng'a egasi bagendererete nengiya korwa ase korwa chiprogram chia junior secondary school programs, echi chire domiciled ase primary schools. Abarimu baria mogendererete gokora egasi eria ya ogosomia abana, na ko make sure ng'a abana mbare I mean ngokora bare eprogram ya JSS, eyio na egasi engiya mogokora. Egento kende nare gosaba abaibori ba ecounty ya Kisii, egasi engiya mogokora koira abana chisukuru, buna bono iga ngochaka tore half term, korwa ewiki eye, igo rende amatuko na amake agocha kobera aka, morende abana, babe abana buna baruete esukuru naende bagende buna chisukuru nabo baruete. Egeikaro ase ebunge enene nigo giakorekana anene mono ase ababunge bagendete gokwanera enyiomo ase abasacha ase abasacha naboigo abasubati ase abasubati. Gokwana omobunge Mohamed Ali nigo abakagosoma ebibungo korwa ase Koran naboigo ebuku ase aeneki buna gwancherana eng'ana ya LGBTQ enkogenda mamincha nogochika kwa Nyasae. Lakini hawa wazungu ndio wanajaribu kuharibu dunia kwa kuleta tabia ambayo hata Mwenyezi Mungu haitaki. Wacha nirudi katika dini, maana wanasema ni world order wanataka kuleta, wanataka kuangamiza. Hawa ni watu hawaamini Mwenyezi Mungu yuko. Hawa ni watu wanaamini sayansi, eti watu wanaokuambia kwamba dunia vile inavyosonga mbele, vile mambo yanavyotokea ni sayansi na wala sio Mwenyezi Mungu. Nitaanza hoja hii yangu kwa kuenda katika vitabu vitakatifu. Nitaanza na Quran ili tuweze kusawazisha haya mambo, maana vile yanavyokuja, tusipokuwa makini kama viongozi, basi tutaweza kuharibu, tutapunguza uzazi. Kenya itakuwa haina watoto, Kenya itakuwa haina nguvu kazi, Kenya italaaniwa, Mungu atatuadhibu kwa sababu ya kudamu. Hakuna haki ya ushoga ya mwanaume kwa mwanaume kupandana. Hakuna haki ya mwanamke na mwanamke kupandana. Hizo si haki za binadamu, hizo ni haki za kishetani. Angalia katika hata vitabu vitakatifu wanasema kulikuwa na Adamu na Hawa, Adam and Eve. Hakuna mahali imeandikwa kulikuwa Adamu na Steve. Iko mahali katika Biblia imeandikwa Adam and Steve? Hata shetani anayemwogopa Mwenyezi Mungu alipoanza kufanya majaribio alimwendea Hawa, alimwendea Eve, hakumwendea Omorai bw'ense Doctor William Ruto bono nigo aborigwe gotigana nebitina naboigo gokorera abananchi emeremo anene mono chingaki echiga uchumi yakong'ire. Boigo nigo bamoboria koorokeria enchera ebwenerete kobwatigwa anene mono ase okobeka biara baria babete bakoiba chibesa chia serikali. Boigo nigo aganigwa gotwara chinkwana nomorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga ase okoeneki okoigwana. Economy ya Kenya haitaki fitina. Economy ya Kenya haitaki kuitana majina. Uhuru aretire akae vizuri, miaka yake 10 iliisha. Bwana Ruto, tuonyeshe utatupeleka wapi kama Wakenya. Wacha maneno ya kusema oh, wakora walipora, wakakora, wapora, wafunge kama waliiba, si ndio? Na utuonyeshe njia. Wacha pang'ang'a bana kushinda mnapiga kelele na mtuonyeshi. Saa hii dola iko 142. Dola moja ya Kenya ya Amerika ni 142. Sasa ukiwa na dola 1000 ukienda kwa bank unapewa 1,400,000. Uhuru alipokuwa kwa kiti ilikuwa 108. Sasa hii imetoka 108 mpaka 142. Nini imefanyika? And by the way, mimi nauliza Ruto, tafadhali ita Raila mkae chini. Muangalie hii maneno ya Kenya iko namna gani. Hii dola lazima irudi chini, lazima chakula irudi chini, mafuta irudi chini, kila kitu irudi chini. Ukikaa hivi ati waganga nini? Ababwatani korwa ase ekaunti ya Kwale nigo besokiri bene naboigo gochakia omoroberio bwogosemia abasubati chinchera chiogwetanga nokounereriwa gokwana nigo baeneki buna nigo omoroberio oyo orengete kobwaterana na eserikali enene ane mono ase okoeneki buna nkwagacha bare chiabisi ase abasubati naboigo abana barachikorendwa. Nina uhakika hiyo bili inapita kabla tuende recess mwezi wa 7. Kabisa. Kabla twende risesi mwezi wa saba. Lile bunge lilopita nilikuwa mwenyekiti wa hiyo kamati, lakini kwa sasa nimehand over kwa dadangu Rachel. Rachel, tuko pamoja na kina mama wote tisa kumi tukiongeza na Nifa Mwajirani. Hiyo bill kabla mwezi wa saba tuna, inapita kwa sababu gavana ni mama. Mbali na kuwa inatuongesha, inatupea mwongozo, inatupatia pia ile kitu inaitwa budget policies or rather budget influence. So utaona hapo nyuma masuala ya gender ama masuala ya jinsia hayakuwa yanapewa fedha nyingi ama hayakuwa yanapewa mgao wa kutosha, kwa kuwa yanaangaliwa tu ni masuala hivi hivi. So hii bill itakuwa kama hiyo mwongozo ya kupeana allocation ya pesa, na iwapo pesa itatokea, ndio tutaweza kuwa na activities nyingi ambazo tutazifanya kuhusiana ili kupigana na hili janga la dhuluma za kijinsia. So ningeomba tuwe na ushirikiano mzuri kujaribu kupunguza hizi kesi katika jamii zetu. Tutumie hizi ofisi ambazo ziko hapa, na hizi ofisi zinapenda jamii, na sisi kama shirika hatufanyi kazi peke yetu. Tunasema kazi ya mama, kazi ya mtoto, kazi ya jamii, si kazi ya mtu mmoja. Ni kazi ambayo inahitaji viongozi wote waje pamoja tuweze kutafuta suluhu. Chikaunti 14 ase ense ya Kenya nigo baburirie eserikali enene kurigereria buya chinchira chiogokonya chikampuni chiesukari anene mono ase baine kibina nigo abange babeire bagochirigereria gokwana omugavana we kaunti ya Bungoma Ken Lusaka nigo aine kibina koreta esukari korwa chinse chiesiko nechikoirana inse obonchoreria ase ense ya Kenya nabo igo abaremi b'emesi mbachigochandika. Public money, which is used to develop Kenya. That governments are very poor at doing business, and therefore maybe we should just create an enabling environment and let the private sector or bring in investors who will be able to run them better than we have done. That has been proven by the privately owned factories. We have also serious cartels, just like has been mentioned, who also interfere in the importation of sugar, like we have said, that they import sugar, and therefore the time that our local farmers produce sugar, they are not even able to sell it anywhere because the cartels have brought them in. If you look at the government-run sugar mills, all of them are either dead or on are on their knees. If you look at the ones that are run by the private sector, they are vibrant. So I want to say, not just about the current administration, but about all administrations that are called governments, that they have been unfriendly and have made themselves enemies of sugar growing and Obotutukanu nigo bwabokwenekigwa ase omubaga omeru nabo igo tharakaniti ase abamenyi b'ensemo iyo baba bakorobekana nabo igo emirimo gotenenigwa ase egeka abanyanyimbo nigo baikirana ase chinsemo echio nabo igo kweneki obotoereru ase abamenyi b'ensemo iyo baba bakorwa amagani abo. Tufungulie kwa maombi, tunataka dakika 5 tumalize hii maneno. Ndio mmetuita. Mtuambie shida ni nini? Ilisemekana hakuna maendeleo itaendelea katika disputed area. Kwa nini nyinyi mnakuja kujenga na barabara mlikataa ile ilikuwa inalimwa juzi ipitie pale? Ndio. Sio ni njia moja ya uchokozi hiyo? Hamwezi kungojea maneno nini itatuliwe? Wakubwa wetu wa security, ile kitu tunaomba ni moja. Tutakaa hapa tukihimba, tutakaa hapa tukifanya, lakini makosa yote wale wanafanya ni serikali hata. Hakuna development zinaendelea in disputed areas. Not here, even other areas. Masikia? Na ndio tukue na amani. Na tuungojee viongozi both sides from both community, pande ya Meru na pande ya Tharaka. Wakae chini, wapitishe hii maneno. For now, hakuna kitu itaendelea. Tumeagana hivyo? Tumesikizana hivyo? Mimi ni OCPD ya Imenti, ni miaka 2 sijakuja kuchukua maiti hapa. Na sitakuja sababu hatutakubali muone. So leo tunafanya declaration kwanza kabla hatuja kwa sababu si tumekuja na mnatutuma. Sisi sio mwisho, kuna serikali nyingine iko mbele yetu. County, kuna region na kuna Nairobi. Sasa tunataka mtutume na tumewapea nafasi, mumeongea. Na nyinyi wakati mmetutuma tutapeleka ripoti leo saa hii. Mutakaa kwa amani, mungoje majibu yetu. Aborokia korwa ase ensemo ya Nandi nigo babakorubekana rituko ria rero kobwatikana nobokoreri obobe ase esekta ye chisemi. Gokwana ababwatani korwa ase ekiombe gia Kuppet nigo bagania baria bare ase chiobisi gotatumeka bobe chinguru chiabo anene mono ase okounereri aborokia ase chinsemo echio. Kuppet power. Power. Tumeenda kwa maofisi ya ministry wametoroka. What we don't want is somebody misusing delegated power. What we don't want is officers who are bullies. I'm very sure with the information which we have presented, that gentleman is going to be charged. If we want to tell him if he will not apologize, and if he's not going to accept to resign, we are going to make him resign. Na akicheza tutatafuta yeye hata kwa chini ya kitanda. He must resign. Tutasema leo afanye nini? Resign. Can we tell Jeremiah to do what? Resign. To Mwanche omorigereria korwa ase oroboti oro nigo naikire omoerio bw'amang'ana amaya ase ebiro ebiga, korende ngogosaba tobasa gosuka tobasa konyegera chikoraga chinsa ikomi ayio namange ningo yaretere ase enchera y'obweng'e. Korende inyora ase chinsemo chichia emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www Ndizitv dot or dot ke. Magega ye chikamera ase okoeneki buna ebicha naboigo eriogi ria goikera asore ase enchera ya bene nere Nyanchama Abigail. Tobe tokobwata nere Joshua Auta ase chinsemo chi'ebiorokererio na inche eriane Frida Kerubo ngokoganeria oborigereria obuya.